papel o tijera. Empieza tú. ¿Todavía? ¿Todavía? Dale, ahora. Ok, vale. ¿Cómo yo hago eso? Supervisar. Mirar. Buscar. Buscar. Mirar, supervisar. Ya, yo no tengo mi celular aquí. ¿Cuántos Google hay? Chatear. ¿Cuántos Google que hay? El Open hay. Ey. Navegar. Paul. Es otra palabra. Explorar. Ahí. Dale, para abajo. Dale. Para abajo. Mira, Para abajo, para abajo. Ahí. Ahí. Perfecto. Ya. Se acabó el tiempo. El día, ¿qué fue? Enseña la cámara. Escribir. Trazar. Copiar. Rayar. Escribir. Firmar. Enseña la cámara. Anillo. Casar. Pecho. Latir. Corazón. Latiendo. Latir. Respirar. Y entonces. Palpitar. Se acabó el tiempo. Ok. Papel o tijera. Ok. ¿Quién es? Yo. Agua. Tienes que enseñar a la cámara cuando te salga. Ok. Ya. Contando. Para abajo. Para abajo, niña. Ok. Ponte. Enseña a la cámara. Corriendo. Trotando. Y esta mueca. Que yo no sé cómo se hace eso. Huyendo. Huyendo. No. Sí, no, huir. sí, ¿Eso es lo mismo? Sí. Es lo mismo. Es lo mismo. Siguiente. Excited. Un payaso. Gritando. Cumpleaños. Ajá. Nariz. Peleando. No, Celebrando. ya. Se acabó el tiempo. Una, Dios mío. Oye, si el payaso, ¿qué hace el payaso? Animar el payaso. Son tres notas. Te toca a ti, te puede tocar ahí. Y luego- Yo comienzo, ¿verdad? Enseñar a la cámara. Ok, debe. Guardar. ¿Cómo? Esconder. ¿Qué? Entrar. Mover. Ay, Dios. Desplazar. Sé creativa, Sabina, sé creativa. Baja eso antes de ir. No, baja eso antes de ir. Atrás. Sé creativa. Y ya llegó. Mover. Sabina, sé creativa. Te va a coger el tiempo. Pi, pi, pi. Sabina, ¿qué tú haces? Yo no sé. Ya lo digo, porque ajá. Te acabó el tiempo. Robar. Organizar. Oye, tú hacías así. Y ya. Robándome. Robar. O sea, como que lo cogí, me voy, ya, bye.
Se ve. Ajá, aplausos. Loco. El verbo. Locura. El verbo. Rodar. What the fuck? La válida. No, una forma fina de decirlo. Demencia. What? Es que ya yo no sé ni cómo más decírselo. En inglés. Insane. Es que no en inglés, en español. Ah. Se acabó el... Retraso. Enloquecer. Todavía no se acabó el tiempo, Ah. quedan 10 segundos. Ah, ya yo lo dije como que... Enloquecer. Quedan 10 segundos. ¿Cuándo? No, no. Quedaba. Tampoco eso. Mirar. Comparar. Se acabó el Elegir. Acabó el tiempo. No han adivinado ninguna de las dos, 0-0. Son verbos, Pero sí, verbos sí, que sí. terminan en ar, er, ir. 0-0. Y en español. Tiene que ser algo a la cámara. De la cámara y ahora de ya. Vestir. Colocar. En perfumate. Colocarte el broche. Está bobo esa vaina, es verdad. No, está fácil. Bañarte. Coño mío, pero ¿y qué es lo que es? No, yo no entiendo, ¿qué es lo que es? No entiendo, Ya, yo se no le sé. mueve entonces. Otra. Bárbaro, bro. Es que está complejo ver eso. Coño. No, está complejo. Está complicado, ¿cómo lo Hazle una seña explica? para que le entienda. ¿Cómo lo Hazle una explica? seña que le entienda. ¿Cómo así, chiva? ¿Entiendes? No, Voy yo manita. ahora. Voy yo. ¿Cómo era? Disfrazar era. Coño, bro. Hay forma de decir eso. Bañarse. No, porque él me está, dique. Disfrazar. Eso fue lo más práctico que Él se encontré. derritió, dique. Entonces, ok, me lo coloco aquí. Nítido. Jugar. Uy. Pues esta no era la palabra, era música. Pero está bien. Ok, ya puso la otra. Ajá. Dale. Señala aquí. Bañarse. Dale la seña heavy. Amor. Amar. Corazón. Bañarse con el amor de su vida. Que no sé cómo explicarlo, porque lo que. Limpiar. Tocarse. Explícalo de otra forma, que no me esté llegando así. Batuquearse. Es que no sé cómo explicar, hermanito. ¿Tú cómo estás acostumbrado a eso? No, esa es mi pasión. Ah, por dos, entonces. Somos componentes. Sí. Se acabó el tiempo ya. Dale, bro. Conquistar, bro. Era fácil hacerle, por ejemplo, Conquistar. y un corazón. Sí, pero si tú lo dijiste, me diste la idea después. Foul, foul. ¿Quién fue que dijo que vaina ahí? Piedra, papel o tijera. Empieza tú. Ella es la que se tiene que poner. Ya. Picar. Sí, dale para abajo. Enseña la cámara. Adelantar, otra vez. Organizar. No. Caminar. Mover. Mover, no. A otra cosa porque no estoy adivinando. Ajá, una gente. Dale para atrás. Reversa. Retroceder. Ajá. Enséñala. Dibujar. Garabato. Garabatear. Ajá. Te estoy diciendo. Enséñala. ¿Qué es eso? Bájala, quítala. Lo que está haciendo Alana.
Ahí te quito. No la diga, por favor, para que la no me mate. Ya se acabó el tiempo. Ya. Bucear. Nadar. Ahogar. Hundirse. Hundir. Sí, está válida, está válida, está válida. Frío. Nieve. Lluvia. Frío. Enfriar. Caer. Frío. Llover. Lluvia. Hundir. Nieve. Nevando. Está válida, está válida. Dale para abajo. ¿Enseña la cámara? Fuerte. ¿Qué tú estás haciendo? Se acabó el tiempo. ¿Qué era? 3 a 2, estirar. Ah. 3 a 2. Me puedo parar, ¿verdad? Caerse. Dale. Ay, que no cambia. Ok. Voltearse. Girar. Empate. Ay, mi madre. ¿Y cómo yo hago eso? Yo no sé. Ay, no. La paso. Sí. Sale la cámara. Jalar. Se acabó el tiempo. Ya. Acomodar. Juntar. Juntar. Sí, pero no. Escribir. Mandar. Déjame verla. Escribir. Ajá. Entrar. Juntar. Juntarse. Y entonces, ajustar. Ajuntar. Adjuntar. Ok. Se acabó el tiempo ya. Ahora sí. Caer. Avisa cuando Enseña salga. la cámara cuando salga. ¿Sale? Sí. Dale. Es como... Rezar. Relajarse. Boya. ¿Qué sé yo? Boya. Flotar, lo Ah, mismo. bueno. Ah. Dale, mamá, que con tiempo. Yo no puedo... Sí, Lucas, lo tiene la cámara ya muy bien. Sí, pero no hay que ser, va a ser muy obvio. Va a ser muy obvio. Pero, reina, pero el tiempo, ¿cómo? Arrodillarse. Sí. Ey, que le dura. ¿Cómo? Nada. Manejar. Esquiar. ¿Cómo? Ver. No. ¿El qué? ¿Cómo? Ver los pajaritos. ¿Qué? No. No se haga como profesora, ¿no? Navegar. Ok. Leyendo. Pensando. Sí, pero era que no hablaban, no se rieron. Pensando. Mente. Leyendo. ¿Qué diablo? Mente. Memorizar. Dale para abajo. Ajá. Agarrar. Enséñalo para allá.
Era coger algo, ok. Mover. Al lado. Detrás. Cambiar. Ay. Si tú dijiste detrás, ¿qué es? Adelante. Ah. Ok. Otra a ti. Y ya. ¿Y cómo sabemos a quién tú vas a mojar? ¿Cómo sabemos a quién tú vas a mojar? Me avisa, Tú pendejo. estás perdiendo. ¿Yo? No. ¿Soy yo? Dale, dale, está bien. De Mayase. Siguiente. ¿Cómo? Mañana. Ajá. Luego. Adelante, caminar. Adelantar. Retroceder. Ok. Dar. Preguntar. No. ¿Tú quieres? Eso es. Eso es. Preguntar. Tiene que decir la palabra. ¿Cómo? Tiene que ser más específica. ¿Tú quieres? ¿Ofrecer? Sí. Hablar. Conversar. Conversar. Chismear. Dime. Chismear. Conversar. ¿Qué? Charlar. La última ronda. Hablar. Un español ahí. La última ronda. Espérate, que hay un anuncio. Es como más moderno, ¿eh? Sí. No Estás entendí. perdiendo tú, ¿eh? Sí, yo. Por 2 palabras. Tú estás contando como males. Lloviendo. Bañándose. Ducha. Nieve. Sí, dale para abajo, que con tiempo. La planta de los pies. Pisar. Concha. Ay. Esconder. Ujú. Anillo. Compromiso. Hoyo. Ir de mano. Anillo. Casar. Yo digo compromiso. No es lo mismo, es la palabra. Si tú adivinas más de 2, perdiste. Dios mío, padre amado. Ok. Lo enseñas y después. Sorprenderse. Sorpresa. Asustar. Sí. Ey, que diga la palabra. Pero que es un español Lo que. mismo. Ah, dale, dale. Elegir. Y todo. Cocinar. Y- No sé, espérate. Ujú. Está muy fácil. Leer. Revisar. Dudar. Niña, ¿qué es eso? ¿Cómo que no leer? No. Vándete. Di que expándete. Sí. Revisar. Inspeccionar. ¿Cómo? No es inspeccionar. ¿Y esa palabra, muchacha? Explorar. ¿Tú puedes decir, doctora? No, ella no me mojó a mí. Oh. Comparar. No. Mover. No. Antes va a 0, ¿eh? Desplazar. Juntar. Voy a pedir un ejemplo ahorita, Samira.
Voy a pedir un ejemplo ahorita. ¿Cómo es? De algo que hiciera. Robar. No. O sea, ellos están desorganizados, ¿verdad? Organizar. ¡Ey, ey, ey! Coño, pero se la tenía. así cualquiera. Ya, se acabó ¿Cómo que como yo no le dije? Está difícil. Ay, no, cambien eso. Diablo, le ha salido la misma mala. Es que yo no sé. Sé creativa. ¿Creativa cómo? Creativa. Yo no voy. Memorizar. ¿Qué yo estoy haciendo ahora? ¿Qué tú estás haciendo ahora? Hablar. Conversar. Sin abrir la boca. Adivinar. ¡Por fin! Dale para abajo. Para abajo, para abajo. Arrancar. Rascar. Alzar. Rasguñar. Aruñar. Sí, como quiera se acabó el tiempo. Ella lo dijo, ella lo dijo. Ya. Pescar. Sí. Ven, dale para abajo, muévelo para abajo. Exacto. ¿Enseña la cámara? Pelar. Sí. Muévelo para abajo. Va abajo. ¿Enseña la cámara? Enseña la cámara, please. Qué lindos ojos azules tú tienes. Halagar. No. Tus ojos son azules. ¡Ey, ey! Si habla mucho. Mentir. Cerca, cerca, cerca. Sin hablar. No sé. En verdad era lo mismo. Era ¿Qué fingir, era? fingir. ¿En serio? Si tú adivinas una, ya. ¿Cuál es tres? Ya. ¿Ah, tienes tres? Maquillarte. Afeitarse. Barba. Ya lo dijo ya. Dale para abajo. No, más. Relajar. La cámara, eso la cámara. Eso la cámara. Eso la cámara. Moriqueta. Sí, eso mismo. Mueca. Sí, sí. Te estaba jugando con trampa la chiquita. Te desmayaste. Bailar. ¡Ey, ey! ¿Qué es en el Para que microondas? están comiendo y no Ah, se sacan la comida rápido. derretido. Derretir. Echar. Ujú. Eso es. No, Eso no, es. esa no era, pero Es yo perdí un un sinónimo. ¿Todavía? Ya. Explicar. Instruir. Enseñar. Pasar. Llevar. Tú no das para mudo, ¿no, mijo? Pero es que son pilas de vaina. Es que tú quieres ganar la mala, manito. No, son Explica pilas de vaina bien. que tú tienes que decirla. ¿Está mal lo que estoy haciendo? Llevar. Sigue buscando que es por ahí que va. Coño. Derecho. Llevar derecho. Se acabó. Dirigir era. Ready. Pero claro, que es lo mismo. ¡Ey! ¡Bebé!
Bolillo. Sí, papi. Jugar. Sí. Jugar. Sí. Yo soy el hijo favorito del Fader. Hablar. Conversar. Dialogar. Platicar. Negociar. Pollito. Conversar. Analizar. Tú lo que no quieres perder. Tú estás perdido ya. Eso lo hacemos todos. empate. Principalmente la mujer. Para empate. Chimia. Quillazo. Enojarse. Molestarse. Enfadarse. Hartarle la vida al hombre. Porque eso es lo que hace la mujer. Eso hace la mujer, pero no fue eso. Acabó el tiempo ya. Criticar. No, Pero que ¿y qué lo somos que, mía? amantes de Pero la un carne. empate, ninguno de los dos se mojan, ¿qué es lo que? ¿Qué fue, pana? Yo no gané. Empate. Diablo. Fotografiar. ¿Cómo yo hago eso? ¿Cómo yo hago eso? Escribir. Digitar. Escribir. Escribir, digitar. Transcribir. No. Imprimir. ¿Qué es eso? Una caja cerrada. ¡Hay una caja cerrada! Ok, doblar. Chiquito, grande. Pequeño, grande, encoger. Eso pasó ahorita, esta palabra. Encoger. No, comprimir. Se acabó el tiempo. Una pregunta. Si yo soy que adivino, los puntos van para mí. No. Al revés. Porque ella te está haciendo la mímica para que tú adivines. Tú tienes que hacer bien la mímica para que ella adivine. Wow. Ya, ok. Yo la puedo pasar, ¿verdad? Si está difícil. No. Wow. La de Lico no fue. ¿Qué ojos lindos azules tú tienes? Conquistar. Mentir. Mentiroso. Mentirosa. Está bien, está válido. Mentir. Está válido, dale para abajo. Sí, está válido, mentir. Dale para abajo. Pero bien. Dale bien para abajo. Ya. Ok, enseña. ¿Qué tú estás haciendo? Majar. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel, tijera. Majar. Pero di algo porque yo no sé. Ganar. Era perder. Era perder. Sí. Se acabó el tiempo. Sí, tengo que. 4 o 5. Es que no sé pensar. No, ella hace unas cosas. Estoy confundida. Pero. Oh. Dale. Organizar. Apilar. Cambiar. Apilar. No. Va por ahí. No va por ahí. Cambiar. Una arriba de otra. No. No. Ok. Busca otra. otra. Es que no hay Cambiar. nada. No. Cambiar. Poner arriba. No. Es que no hay. Unir. No. Es que no hay como que. Así. Pirámide. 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 Construir. ¡Sí! ¡Ya! Ya se acabó el Se tiempo. acabó el tiempo. 6-4. Esa es tu última ronda. Estoy molesta porque. Si adivina 2, ganaste. Si no, perdiste. Jugar. Después va tu vuelta. Ok. Ya. ¿Salió? Abrazar. Adjuntar. Juntar. ¿Era lo mismo? ¿Sí o no? No.
Adjuntar, juntar. Almacenar. Sí, dale para abajo. Dibujar. Sí, dale para abajo. En empate. Enseña. Charlar. Hablar. Dinero. Ay, Dios. ¿Es de hablar? No hablar, no charlar. Organizarse. Organizar. Dinero. Trabajo. Interactuar. Sobar. Acariciar. Seducir. Casi. ¿Sigue? Enamorar. Ok, dale. Conquistar. Tomar foto. Fotografiar. Señala con la cámara. Ya. Poner. Quitar. Colocar. Organizar. Ordenar. Se acabó el tiempo. ¿Qué era? Ya. Ganó ella. No. Gané yo.